Size apha sizowunikezela ngetrekta kunye neento zayo zolima. Injongo kukuncedisana nabo nokubuka umsebenzi omhle abawenzayo beLilima Foundation okanye iGobodi Residents Association. Sizobaxhasa ke singurhulumente kuba kulo nyaka sithathe isigqibo kurhulumente lokuba masikhulise kakhulu eli cala lozolimo kuba sifuna ukuphendula nokulandela ingxelo ebiphunywe ikhutshwe yi-Commission for Human Rights ethi iphondo eli lethu leMpuma Koloni noko abantu bakhona bakhangeleka behlupheke kakhulu ngakumbi ngokwecala lendlala. Yimigudu ke esiyenzayo leyo ukuphuhlisa ukuba abantu baphume endlaleni. Sifuna ukuyilwa iphele kangangoko. Yiyo lento sithe masibanike sebeqalile kodwa sizawubakhuthaza nabangekaqali into. Injongo kukuba umzi nomzi ulime igadi kube lihlaza yaka apha indlala iphele tu.